Платон Алексеевич Ойуунускай бар дьон билиитинэн саха норуотун чулуу уола кылгас, чаҕылхай олоҕу олорон ааспыта. Таалар налыы хонуулаах, тардыы тамылханнаах, Таатта оҕото дьаралыктыйа Былатыан тус олоҕун сэһэнэ хайдах этэй? Былатыан оҕо сылдьан сүрдээх кыра, чаҕылыҥнаабыт, сытыы баҕайытык көрбүт-истибит уол тастыҥ эдьиийин кытта сыахайынан бэккэ тапсан оонньуура үһү. Оччолорго Тааттаҕа үгүс сыылынайдар олорор кэмнэрэ этэ. Ол да иһин буолуо, бастакы үөрэхтээхтэр, суруйааччылар Тааттаттан үөскээн үүнэн тахсыбыттара. Маппыайабыс учуутал оскуола арыйыаҕыттан кыра уол дьонун сулуйан, көрдөһөн-ааттаһан «Оо, чугас ээ, буруолара көстөр!» диэн тылын ылыннаран үөрэхтэнэр дьолго тиксибитэ. Халамнаайы мууһугар кыракаан баҕайы уолчаан оҕо ойбон алларан, анньыытын тыаһа курдурҕаан чыбырҕаан, дьыбардаах халлааҥҥа иһиллэ турара. Туртаччы тоҥмут сирэйэ улам-улам кытаран, тиритэн буруолаан барбыта. Оҕочоос барахсан итийэн-кутуйан, дьэгдьийэн чэпчээн, дьэ туттуута киирбитэ. Ойбонун алларда, уута оргуйда. Куйуурун ылбыта түөрт соболоох. Оо, оҕо барахсан үөрбүтүөн! Куйуурун түһэрэн, маҥкытын кэтэрдэн, куойатын эргитэн, куоҕаҥныы турбута. Эбэккээм, көрдөһөр күттүөннээх, ааттаһар ахсааннаах, үөрэхтэн матарым дьэ кэллэ, үтэлээ. Үөрэнэн үрүҥ күн сырдыгын көрөрбөр, бу үтэ булаары сордоно турабын. Миэхэ биир үөрэнэр сылбын бүтэрэн мүччү түһэрим бэрт улахан наадалаах. Ол үөһээ тахсарбар биир үрдүк кирилиэс Үтэлээ, эбэккээм, үтэлээ. Оҕочоос эмиэ куйуурун эргитэн, куоҕаҥныы турбута. Үөһээ тахсаары, үрдээн иһээри, хамначчыт дьадаҥы буойуна буолаары, хара тыын былдьаһан, оҕо куйуурдуу турара. 1911 сыллаахха Платону Дьокуускайга үөрэттэрэ ыыталлар. Бу курдук эдэр, эрчимнээх киһи үөрэх сайдыы суолун тутуһан олох киэҥ аартыгар бигэтик үктэммитэ. Бэйэтин курдук сытыы-хотуу доҕоттордоммута. Оччотооҕуга сырдыкка сирдиир соруктаах интеллигенция үлэтин кытта быһаччы билсибитэ. Көрөн турдум, араат байҕал уотунан убайар уу долгунун, күөх халлаан көстөр күөх көхсүн, көрөн туран сытыы сындыыс сырыыта сырыылаах өй мэйиибинэн өйдөөн турдум үтүө доҕоттор. Үтүө үйэ үөскүүрүн үгүс бэйэбит үөрэ көрсөн үөрэхтэ үөскэтиэххэ үтүө убайдар. Ытыы-ытыы ыччат киһи ыллаан эрэбин эдьиийдэр, саппахтаах салгыннаах сатыы маҥан халлаан садырыннаах салгына салалыннын эрэ, саха омук салбырҕастаах санаатын саталаах саҥатын саҥарыаҕыҥ, диэммин көрөн туран көрдөһөн эрэбин доҕоттоор. Көмүспүн көрөөрү түннүккэ турабын, кинини көрсөөрү таһырдьа тахсабын. Саҥарар саҥата, саргылаах сатата, сүрэхпин сүүйдүлэр, сүрдэрбин туттулар. Сүһүөҕүм хамнаата, сүрэҕим долгуйда, кимнээҕим кэлээхтэн кинини төннөрүөй? Үс сыл кэннэ Платон иккиһин Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх Татьяна Александрованы кэргэн ылбыта. Сүөкүччэҕэ майгыннатан дьүһүннээх кэрэтин холоонноох доҕор оҥостубута. Хомойуох иһин кинилэр олохторо уһаабатаҕа. Кини кэриэһигэр Туналханнаах ньуурдаах Туйаарыма Куо айымньытын анаабыта. Айыы хаан аймаҕа Ааньыйа дайдыны айар күнүгэр. Икки тахтааҕы ийэ сиргэ кэскиллиир күнүгэр. Ырыа хоһоону ыралаах тыллаан ымыы уктум. Босхо бастааҕы муҥ соробургу боҕутуннарар буоллаҕына, буомурбут кутун сүрүн булгута туойар буол. Саха урааҥхайы санаа-оноо обургу салытыннарар күнүгэр сарбыллыбыт санаатын саатата саҥарар буол. Мин аан маҥнай Ойуунускайы оҕо сылдьан Чурапчыга олоҥхоһуттары мунньан олоҥхолоппуттарыгар көрбүтүм. Оҕолор олоҥхо истээри иһирдьэ киирбиппитигэр киһи бөҕө мустубут этэ. Улаҕа диэки билэр киһибит Эрили Кэристиин биһиги диэки «Манна миэстэ баар!» диэн саҥата дуорайбытыгар өйдөөн көрбүтүм, кини аттытыгар сырдык сэбэрэлээх, байыаннай таҥастаах, куругар бэстилиэттээх киһи ачыгыта чаҕылыйар. Онуоха оҕолор «Ойуунускай, Ойуунускай!» дэһэ-дэһэ үтүрүйсэллэр. Уолаттар олоҥхо истээри хааллылар, онтон биһиги кыргыттар таһырдьаны булбуппутугар үөрүстүбүт. Дьэ ол хаһан эрэ кутталбыттан атахпынан куоппут бэйэм кинини кытта сэргэстэһэ өр хаампытым, кэпсэппитим хайдах эрэ дьикти этэ. Түбүктээх үлэтин быыһыгар дэҥҥэ эрдэ кэллэҕинэ, ытархалаах ыспыраабынньыгым диэн оонньоон, дьээбэлээн, таптаан ааттыыра. Сааһыран баран күн сирин көрдөрбүт көмүс чыычаахтарын, кыргыттарын кимнээҕэр да, туохтааҕар да ордук сөбүлүүрэ. 1919 сыллаахха ахсынньыга Саха сиригэр сэбиэскэй былаас олохтоммута. Манна Ойуунускай ревком председателин, онтон Совнарком председателин курдук үрдүкү дуоһунаска үлэлээбитэ. Максим Кирович Амосовтыын автономнай өрөспүүбүлүкэ статуһун ыларга күүскэ ылсан киирсибиттэрэ. Кини таас үрэх көмөлүө устар сүүрүгүн курдук кыдьыгыран, имэҥирэн, саас-сааһынан сааһылаан, дьүһүннээн, бодолоон, уоттаан, төлөннөөн этэрин таптыыра. Ол да иһин дьон-норуот үһүйээнигэр, кэпсээнигэр өссө тыыннааҕар киирбитэ. Национальнай интеллигенция үүрүллэр, үтүрүллэр ыарахан кэмнэрэ иэнигийэн тиийэн кэлбитэ. Бу кэмҥэ Ойуунускай үөрэх, доруобуйа наркомнарынан үлэлээбитэ. Харака муорака дьалкыыра, харылыы баргыйар балкыыра. Ытыллар долгунум бырастыы, ыһыллар чөмчүүгүм бырастыы. Уорсуйар байҕалым долгуура, убайар көмүһүм оргуура, күлүмнүүр тырымым бырастыы, күлэр күөх муоракам бырастыы. Бэл диэтэр билиҥҥини билбэппит, бэл диэтэр баары көрбөппүт. Роз баай баар орто дойду баһылыга, Роз баай баар орто дойду таҥарата. Роз баай кутун сүрүн өлөрдөххө, Роз баай кутун сүрүн көтүттэххэ, отчут масчыт олоҕу тупсуо этэ, отчут масчыт дьоло улаатыах этэ. Уһугун өйдөн икки атахтаах, уһугун өйдөн хара кырыыстаах. Платон Алексеевич Ойуунускай 1937 сыл ахсынньы 29 күнүгэр дьиэтиттэн букатыннаахтык тахсан барбыта. Биһиги кинилиин сэттэ сыл биир ый 23 хонук олус дьоллоохтук олорбуппут. Кини төрдөн төт сааһын саҥардыыта томточчу туолбута. 1939 сыллаахха доҕорбун Москваттан Дьокуускай түрмэтигэр аҕалбыттара. Доҕоруом, эйигин норуот өстөөҕө таҥнарыахсыта дииллэр. Тоҕо? Дьэ, оннук. Норуот уола аатырарым, билигин норуот өстөөҕөбүн. Бэйэбин өрөбөлүүссүйэ мохсоҕоло диэн ааттыыр бэйэм. Кынатым сарбыллан, хотоҕойум кууран, норуот өстөөҕө аатырбыт аанай-туонай абаккатын да Эн санааҕын түһэримэ. Ойуунускай кэргэнэ буоллаҕын дии. Кэмсинимэ. Ойуунускай өлбөт киһи. Платон Алексеевич Ойуунускай хара өлүөр диэри бэйэтин кыана туттан чэбэрдик сыппыта диэн ахталлар. Кини 1939 сыл алтынньы 31 күнүгэр өлбүтүн туһунан сурах бүтүн камераларынан тилийэ көппүтэ. Түүн үөһүн саҕана хаайыылаахтар интернационалы ыллаан сүгүрүйэр сүдү киһилэрин аһыйыыларын биллэрбиттэрэ. Икки атахтаах өйө кыайбатах, икки атахтаах санаата сиппэтэх, өлөрү, өлбөтү үөскэппит, үөскүүр үйэ таҥарата атын, үөскүүр үйэ баһылыга туспа. Хомойо куруйа саныахпын, хонуктан хонукка ытыахпын. Бу күнү ким төрүөн көрбөтөй, бу сиргэ ким төрүөн өлбөтөй. Ырыаһыт ыччаккыт дьон-норуот дьолугар, дьол-соргу туһугар. Тускулбун тутаммын туойаахтыы турабын. Имэҥнээх, илбистээх, иккичэй атахтаах, өрөгөй төлөннөөх өйгүнэн өлүмэ, өркөн төлөн өйдөн, өрөгөй үрүдээтин. Мин өлүөм, дьүһүнүм сүтүөҕэ, мин буорум отунан үүнүөҕэ, кэриэһим кэннибэр хааларым, кэхтибэт кэрэкэ тылларым. Үс саха төрүөҕэр, үөрүүлээх күнүгэр.